Мүнөө үдэрэй амар мэндэ, нүхэд. Би Агын тойрогой Зугаалай нютагай Сэрэн-Самбуугай Сэндэмэ гээшэб. Агын багшанарай училище дүүргээд, эхин шатын багшаар ажаллаһан би. Үхибүүдэй сэсэрлигтэ олохон жэл ажаллааб. Нютагайнгаа соёлой байшанда уран һайханай хүтэлбэрилэгшээр ажаллааб. Бага наһанһаа шүлэгтэ дуратай ябанаб. Өөрөө шүлэг уншаха дуратайб. Хүнэй шүлэгүүдые уншахада анхаралтайгаар шагнажа ябадагби. Хаяа шүлэгүүдые бэшэжэ, «Толон» газетэдэ шүлэгүүдни хэблэгдэжэ гараһан. Манай нютаг анхан урдан дасантай байһан юм. Мүнөө нютагтамнай Сагаан Дара эхын ордонтой. Сагаан Дара эхэдээ зальбаржа ажаһуунабди. Танай анхаралда мүнөө гуурһанайнгаа туршалгануудтай танилсуулхамни. Сарюухан тоонто Зугаалаймнай сагаахан нангин ордонтой. Сагаахан нангин ордомнай Сагаан Дара эхэ бурхантай. Аглаг элдин Зугаалаймнай алтан ганжартай дасантай. Алтан ганжартай дасамнай амгалан байдалай үршөөлтэй. Уужамхан нютаг Зугаалаймнай үлзы шүтөөнэй ордонтой. Үлзы шүтөөнэй ордомнай үреэлтэ Дара эхын адистай. Нютаг манай Зугаалаймнай нангин эхын ордонтой. Нангин эхын ордомнай наранай элшээр зоноо угтанхай. За, тиигээд иигээд шүлэг бэшэжэ эхилхэдээ хүнүүд нютаг тухай, эжы аба тухай, дуран тухай бэшэжэ эхилдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд танай анхаралда «Эжымни» гэжэ шүлэгөө уншахамни. Үбэлэй хүйтэн утахан һүнинүүдээр үргэһэ нойргүй бөөмэйлһэн эжымни. Үүрэй сайтар энэрхы сэдьхэлээр үлгын дуугаар бүүбэйлһэн эжымни. Үглөөнэй туяагаар намайе тэнжээжэ, үнеэнэй эбэрээр угжаһан эжымни. Арбагар нялхахан бэеымни тэбэрижэ, альган дээрээ эрхэлүүлһэн эжымни. Хоёр гарһаамни дүмүүхэн хүтэлжэ, хүлдэ оруулһан гансахан эжымни. Хүрьһэтэ газарта мүрөө табихадам, хүхин баясаһан юм эжымни. Үзэглэл номтой сүүмхэ барюулаад, үдэшөөһэн эрдэмэй гуламтада эжымни. Эрхимээр дүүргээд гэртээ бусахадам, энхэрэл дүүрэн угтааһан эжымни. Наһанай ута заяанай замда налгы сэдьхэл бэлэглэһэн эжымни. Нарата энэ дэлхэй дээрэ найдамтай минии хайрата эжымни. Так, «Түрэлхи хэлэн». Агуу арадай абдар соо, арад түмэнэй түүхэ соо аман үгөөр дамжаһан ашата буряад түрэлхи хэлэн. Уран үгын дээжэ соо, урин үгын аялга соо уладай сэдьхэлээр дамжаһан уг гарбалай түрэлхи хэлэн. Эхын зүрхэнэй сохидол соо, эсэгын бодолой һудал соо хэтэ мүнхөөр шэнгэһэн эхэ һайхан түрэлхи хэлэн. Сэлмэг арюун сэдьхэл соо, сэсэн һонор ухаан соо сэгнэшэгүй сэнтэй үнэтэй сэсэн буряад түрэлхи хэлэн. Түрэл арадайм зүрхэн соо түрэһэн эхын оюун баялиг, тунгалаг арюун үлзы хэшэг, бүгэдэ буряадайм түрэлхи хэлэн. «Эрьен ерэлэй». Ульһатай дулаахан сэлмэг үдэр уужам харгын уулзуур дээрэ урихан нюдэнэйш согтой галхан урдаһаам шэртээд миһэлзэн угталай. Үльгэр домогтол гүлмэр наһандам үнжэгэн сэдьхэлыем хайлуулан эзэлһэн, уянгалан үнгэрһэн түрүүшын дуран улаахан зүрхыем хүлгөөн шэгнэлэй. Эдирхэн гэнэн наһам һанагдан, эльгэ зүрхэм шэмшэрэн сохилнол, сэбэр арюухан нангин мэдэрэл сэдьхэлдэм мүндэлэн хайраар үлэлэй. Һайхан энэ сагые дурсан һонин хүгжэм сэдьхэлдэм зэдэлнэл, үни холын үнгэрэгшэ дуран үшөөл намда эрьен ерэлэй. 2016 ондо «Амар мэндэ, үхибүүдтэ зорюулһан шүлэгэй согсолбори» гаргаһан би. Энээхэн үхибүүдтэ шүлэгүүдые зохёожо эхилхэдээ, минии урда гол зорилгонууд иимэ байгаа. Үхибүүдые буряад үгэнүүдтэй танилсуулха, ойлгуулха, хэлыень хүгжөөхэ, буряад хэлэндээ дуратай болгохо гэжэ. Тиигээд богонихон шүлэгүүдые бэшэжэ эхилээб даа. Мүнөө танай анхаралда нэгэ хэды үхибүүдтэ зорюулһан шүлэгүүдые уншахамни. «Бамбаадай». Бамбагар сагаахан Бамбаадай баабгай, баабайм бэлэглэжэ барибал намдаа. Ба, ба, абяатай баабгай минии нааданхай. Ба, ба, Бамбаадай, баабайдаа баярлан нааданам. Сагаан Аадар. Агшан зуурын Аадар адхаран оробо үүлэнһээ. Аадар, Аадар, адхарыш, ангаад байна газарнай. Ургажа һархайжа эхилһэн ургамал хүхэрэн һэргэбэл, адхаржа байһан Аадар аалидан замхажа үнгэрбэл. Аадарай үүлэнэй саанаһаа огторгой сэнхирлээд нэмжыбэл, адхарһан дошхон дуһалнууд аалихан газарта шэнгэбэл. Һоёо мүльһэнүүд. Гэрэй оройн хушалтаһаа һанжаһан һоёо мүльһэнүүд гулдагар тэгшээр жагсанхай, гоёолтонууд болоод шэмэглэнэ. Наранай шанга элшэһээ уйлажа һоёонууд дуһалбал, дуһалнал дуһалнууд үрдилдэн, ээжэлэн байжа дуһалнад. Гоёолто болоод жэргэлдэһэн госхогор суурагар һоёонууд дуһал дуһалһаар дууһабал, уурал болоод дэгдэбэл. За, тиигээд энэ шүлэгүүдые бэшэхэдээ би нааданхайнууд, гэрэй амитад, энэ байгаали тухай гээд лэ элдэбын темэдэ бэшэнэб. За, мүнөө танай анхаралда «Бүмбэр сагаан хонид» гэжэ шүлэгөө уншахам. Хунсагаан хонид хангал ногооной үнэрөөр хушууран субажа бэлшэнэд, хабтагар дайда бүрхөөнэд, хурьгаяа хажуудаа дахуулаад, хойно хойноһоо бүмбэрнэд, хоншуу амтан ногоо хоолойгоо тэжээжэ шэмхэнэд. Манай нүхэд. Хотошо хойлог бүргэд, хурсахан һоёотой һабартай, хашаа буусаяа харууһалжа, хусажа сухалтайгаар айлганад. Донтор нянгар барда һайн танил хүндөө һагсагар һүүлээрээ шарбалзаад, һаймһараад уринаар угтадаг. Абяаша найдамтай хүрхэхэн һайл хотоной һахюулнууд, эзэндээ үнэнхэ дуратайнууд, эжэл манай нүхэд. Эшэгэд. Ёдогорхон хоёр эбэртэй, ёһорхуу тэршээхэн эшэгэд ёгдогорхон хоёр эбэрээрээ ёборон хүлзэжэ мүргэлдэнэд. Бухалтай үбһэн дээрэ бабаналдан һүрэжэ гараад, хүнгэн гэршээр дэбхэрнэд, харайжа буугаад намнасалданад. Унаган. Буурал номгон гүйнэй булай дошхон унаган удангүй хоёртой боложо, унаган бэшэ, дааган болобо. Дүршэлтэй шамбай хүбүүд даагаяа ургалжа унагаагаад, дэлһыень хүүлынь хайшалаад, дараба ташаадань хас тамга. Үүрһээн инсагаалдаг моримни, хүдөө талаар табаран хатардаг хүнгэн хүлтэй хүлэгни, хээрын булагһаа ундаяа харяадаг хүрин зээрдэ моримни. Эгдин газараар таашаан хүльбэрдэг эжэл минии хүлэгни, энхэ дайдаар хүхин тангаршаадаг эрдэни һайхан моримни. Бордоһо шуурга тэсэмгэй туйладаг бүхэ голтой хүлэгни, бороо хура һалхинда сохюулдаг борлоһон шэрхи зээрдэмни. Холо дүтын харгы гаталдаг хүрин зээрдэ хүлэгни, эльгэ зүрхэндэм найдамтай һанагдадаг эмээлтэ хазаарта нүхэрни. Миний аба Уран Дархан. Миний аба Уран Дархан модон табсан намда дархалаа. Тэбхэр оройтой, дүрбэн хүлтэй табсан дээрэ һуугаад нааданаб. Миний аба Уран Дархан морин эрдэни намда дархалха. Хурдан хүнгэн дүрбэн хүлтэй морин дээрэ мордоод гүйлгэхэб. 10-аад жэл үхибүүдтэ һургуули дотор бэлэдхэлэй бүлгэм ударидажа ябааб. 6-тайхан хүүгэдые үзэгтэ оруулаад, тоолуулжа һургаад, һургуулида оруулдаг байгааб. Тиигээд «Бэлэдхэлэй бүлгэм» гэжэ нэгэ иимэхэн шүлэг зохёоһон байнаб. Эжыдээ, абадаа эрхэхэн, бэрхэхэн бэлэдхэлэй үхибүүд эрдэмэй эхин һургаалда эрмэлзэл дүүрэн яаранад. Хурса харахан нюдэтэй хөөрхэн жаахан багашуул тоопор таапар алхалһаар томоотой янзатай болонод. Олон орёо бодолгонууд, тоолуурнууд, таабаринууд, тоогүй олон онтохонууд толгой эрьюулээд һонин. Эгээн түрүүшын хэшээл, эхин алхамай үүдэхэн, эрдэмэй үндэр орьёлой эхин зүргэ арюухан. Эрдэмэй нюусануудтай танилсан эбтэйхэн дабшана үетэн, энхэргэн энэрхы үреэлээ эхин зүрхэнһөө хүсэнэб. Дамжуулгынгаа эсэстэ би хэлэхэ байнаб. Буряад арад бидэ бурхан шажантай, ёһо заншалтай, соёлтой, һургаал заабаритай, өөрын түрэл хэлэтэй арад гээшэбди. Тиигээд үндыжэ ябаһан энэ үхибүүдтээ би буряадби гэжэ омогорхуулжа һургаха, түрэл хэлэндээ һургаха ёһотойбди. Энэ дамжуулгада урихандатнай баярые хүргэнэб. За, иигээд баяртай.